Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November ni 12 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Khaikam khuachung ah ngal pakhat a lut i mah ngal nih cun pa pakhat a zuanhnawh caah hliamhma a tuar. Ṭhanṭo ah duty a hngakmi sac ralkap cu drone in kahdoh an tong i minung pathum an thi. Salinci i palik pahnih thah an tong. Myanmar ram catial thiam pakhat a simi Acidaw cu Ziwei thlan ah an vui timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Salinci peng ah sac ralkap nih an chuahmi thilri hna cu an tlaih i an hrawh timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Salinci peng chung sac ralkap nih an chuahmi thilri pawl an zuarnak dawr cu PDF phufonh hna nih November ni 11 ah an tlaih i an hrawh kong thawng theih a si. Dragon, Mandalay ram, Myanmar Beer, Andaman Gold, Mytel SIM card le Mytel Bill cun a dangdang boycott thilri pawl hna a zuarmi dawr cu a voikhatnak ah bia in le a voihnihnak ah ca in ralrinnak an pek nain ralrinnak an pekmi pawl cu a zulh lo caah thilri cu an tlaih i an hrawh kong Chindwin Kalong Yaza Guerrilla Defense Force nih thawng a thanh. Mah tuahsernak hna cu Chindwin Kalong Yaza Guerrilla Defense Force le Triple Two Task Force Mungya Trust of Force hna i fonh in an tuahmi a si tiah thawng theih a si. Sac ralkap nih an chuahmi thilri pawl zuarnak le hmannak pawl tuah lo ding in nawl an chuah. Sac ralkap nih an chuahmi thilri pawl zuarnak le hman lo ding in an ti. Mah an timi pawl a zul lomi cu a fakmi dantatnak kan in pek hna lai tiah thawngthanhnak ah cun an telh chih. Pungna-chum peng ah mipi hna a bubu in a thatmi sac ralkap hna cu a fakmi lehrulhnak kan in pek hna lai tiah ULA nih thawng a thanh timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Pungna-chum peng ah tualchung mipi hna a bubu in a thatmi sac ralkap hna cu a fakmi lehrulhnak kan in pek lai tiah an ti kong ULA nih November ni 11 ah thawng a thanh. Pungna-cung khua hrambunh sac Khahmaya 550 Battalion cu November ni 10 zanlei ah Sing-Ingci khua i a ummi tualchung mi hna cu Pungna-cung khua hrambunh sac Khahmaya 550 Battalion nih November ni 10 zanlei ah Sin-Ingci khua in tualchung mipi hna inn le lo cu an hrawhpiak hna. Tualchung i a ummi kum upa hna zong a ruang um loin an thah hna i minung pakua nak tlawm lo hi an thah tiah thawng an thanhmi ahcun an langhter chih. Myanmar ram kongkau i lungtlinnak an ngeihmi hna cu theipar zunnak a um rih lo caah a ri khiah ding in a si cang lai tiah ASEAN nih nawl an chuah timi thawngtlang tar ka chim lai. Uknak a latu sac ralkap nih uknak a lak hnu in a cangmi Myanmar ram kongkau tawlrelnak ding caah lungtlinnak phun nga an neihmi hna cu theipar zunnak zeihmanh an tuah lo caah a fekmi caan rikhiahnak tuah ding in ASEAN tonpumhnak nih bia a chah. November ni 11 ah an tuahmi ASEAN tonpumhnak biaruahnak a dih hnu ah Myanmar kongkau hrangah phun 15 aa telmi thawngthanhnak a dangte chuahmi ahcun tu bantuk in aa tel hi a si tiah theih a si. Mah thawngthanhnak ahcun ASEAN hna nih Myanmar buainak cu tawlrel ding ah lungtlinmi phun nga hna cu kan pehzulh rih lai tiah fehternak thawng an thanh ṭhan hmuh a si. Thando ah duty a hngakmi sac ralkap cu drone in kahdoh an tong i minung pathum an thi timi thawngtlang tar a hmasa bik ah ka chim lai. Sagaing ramṭhen Minmu peng Ṭhisawng khua in nichuahlei kap ah a ummi sac ralkap hna cu November ni 11 chun suimilam 10 le minute 45 ah Zero ralfir phu nih drone in bomb an thlak hna tiah theih a si. Mah drone bomb thlaknak cu Zero ralfir phu nih an tuahmi a si i sac ralkap minung pathum an thih pinah aa hliammi zong an tam tiah thawng theih a si fawn. Salinci i palik pahnih thah an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Salinci i palik sakhan in zucawk ah a chuakmi palik pahnih hna cu PDF nih an tlaih hna lio ah an zaam i meithal in an kah hna i an pahnih in an thi tiah thawng theih a si. Palik pahnih hna cu Pateng Mungyua lei i a ummi zudawr ah zucawk ahcun an kal. Cu lio ah PDF venhimnak latu hna nih an tlaih hna hi a si. PDF phufonh pali hna nih venhimnak an lak lio ah palik pahnih cu an tlaih hna. Bia an hal hna lio ah an zaam i meithal in an kahnak hna hi a si tiah PDF nih cun an langhter. Myanmar ram catial thiam pakhat a simi Acidaw cu Ziwei thlan ah an vui timi thawngtlang tar ka chim lai. Myanmar mipi nih uar ngaimi catial thiam Acidaw kum 50 cu November ni kua ah khan a nunnak a liam. Pawpi lei damlonak in a nunnak a liam hi a si tiah thawng theih a si. Acidaw ruak cu November ni 11 zanlei suimilam pathum ah Ziwei thlan ah an vui. A chungkhar hna le mipi tampi hna nih a ruak cu an thlah kong thawng theih a si. Acidaw cu catial in mipi thinlung a latu pakhat a si. Biazai le capo ṭial lei zong in mipi nih uar tukmi catial thiam pakhat a si. Ramtang ah duty hngak ding in a phanmi sac ralkap rual cu drone in bomb thlak hnawh an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Minmu peng Buminci king khuapawng i a ummi ramtang ah duty hngak ding in a phanmi sac ralkap rual cu November ni 11 zinglei ah drone in bomb thlak hnawh an ton kong thawng theih a si. Sac ralkap hna cu zing suimilam pakua le cheu hrawng ah bomb thei lungkhat, Zing suimilam pahra hrawng zong ah bomb thei lungkhat tiin drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap aa hliammi le a thimi an um kho men tiah Black Eagle Defense Force MMU nih thawng a thanh. Mah drone raltuknak cu Black Eagle Defense Force MMU Mimu Lin Yungnat mipi vengtu ralkap phu le Mimu peng mipi vengtu ralkap phu hna i fonh in an tuahmi a si tiah theih a si. Sac ralkap hna nih 40mm lungkhat le hramhme hna in an kah ve ṭhan hna nain hliamhma tuar um lo tein hnu ah an pil kho ṭhan tiah thawngthanhnak ah cun an langhter chih. Muse ah ngakchia pakhat cu lente aa celh lio ah a tlu i caemnak fung nih a mit ah a sawh timi thawngtlang tar ka chim lai. Muse khua i a ummi Tuluk sianginn pakhat ah November ni hra zinglei ah Tuluk sianginn i ca a cawng liomi ngakchia pakhat cu saemmi a ei pah in lente aa celhnak in a tlu i a mit chungah saemnak fung nih cun a sawh tiah thawng theih a si. Mah ngakchia cu Lashu sii-inn ah an kalpi i mah hnu cu Mandalay sii-inn ah an kalpi ṭhan i an thlopbul lio kong le atu caan ah cun a mit kong zong ah zei dirhmun a phanh lai chim khawh a si lo tiah thawng theih a si. Sac sangpalawng hna cu an dir i a pawngkam ah meithal kahnak an tuah. Mah kah hmunhma hna a pal dingmi khualtlawng mawṭaw hna zong an dir timi thawngtlang tar ka chim lai. Bamaw Kata khua in Mandalay khua lei ah a kalmi sac sangpalawng hna cu Singku peng Hintama khuapawng tiva thluan ah Sangpalawng hna cu an dir i a pawngkam hna ah meithal kahnak an tuah. Cucaah mah ka hmunhma pal ding in a kalmi khualtlawng mawṭaw hna cu an zate in an dir kong mawṭaw tlar hna sinin thawng theih a si. November ni 11 zing suimilam pakua hrawng ah sac sangpalawng hna cu Hingtamah khuapawng in Ayawadi tiva thluan ning in a kalmi sac sangpalawng pali chung in pahnih hna cu a kam ah an dir hi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac sangpalawng hna cu Mandalay an phanh in an kir ṭhan lai an ti ruangah khualtlawngmi hna cu motor cungah zan khat an riak ṭhan lai tiah khualtlawngmi nih an chim theih a si. Khua in kan chuah rih lo a si ahcun kan inn ah lawi in ih ṭhan khawh a ngah. Asinain atu ahcun khua in kan chuak laklawh cang caah motor cungah kan zate in a bu in kan it hna lai. Mandalay in a chuak ngam rih lomi motor hi panga hrawng a um tiah khualtlawng vemi mipi pakhat nih a chim. Khaikam khua chungah ngal pakhat a lut i mah ngal nih cun pa pakhat a nam caah hliamhma a tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Khaikam khua ah November ni 11 chun hrawng ah khan ngal pakhat cu khuachung ah a lut i pa pakhat a nam caah hliamhma a tuar tiah thawng theih a si. Mah ngal cu zung 20 le zung thum hrawng a saumi a si i Khaikam khuachung ah ruahlopi in a hung lut i kutzung a thiammi pa pakhat cu rian a ṭuan lioah a nam hi a si tiah theih a si. A hlan a sining ahcun ngal nih cun an paw deuh ah hmuitinh in a nam tawn hna. Asinain atu ngal nih hin cun a paw ah si loin a kut ah hliamhma a tuarter i aa phundang ngai tiah an chim theih a si. Namhnawh a tongmi kutzung thiam sayapa i a fapa nih a caan te ah hreitlung in a hngawng ah a tuk manh caah kutzung thiammi sayapa cu a nunnak a liam lo. Atu ahcun a kut hliamhma ruangah cun sii-inn ah thlopbul a tong. Thinphang dirhmun cu a si tiah ka theih tiin Khaikam khuami pakhat nih a chim ṭhan. Dakung thlanglei Chauhsing Phanat sehzung ah duhlonak langhternak a tuahmi hna buainak cu tlawmpal tlamtlinnak an ngei cang timi thawngtlang ta ka chim lai. Yangkung ramṭhen Dakung Myuhtit thlanglei peng Ṭil le Ṭihsang Myawaddy Minci lam number 36 Minsawng 37 a ummi Chauhsing Phanat sehzung ah November ni 7 ah duhlonak langhternak tiin rianṭuanmi hna nih an halmi cheukhat hna cu remnak a um cang kong thawng theih a si. Tuluk ram nih a ngeihmi mah sehzung i a ummi rianṭuanmi cheukhat hna nih nihlawh kaiternak ding, lawmman laksawng phaisa pek ding, ni caan dikthirnak man, thiam man hna kaiter ding in an nawlmi hna chungah cun an i ceihmai ning in nihlawh kaiternak ding telh loin a dang a tangmi hna cu remnak an ngah cang kong mahka sehzung i rian a ṭuanmi cheukhat hna sinin thawng theih a si. Miang le Yisacu tonnak ah ralzammi cheukhat hna cu ṭhutdirnak le din-einak ah harsatnak an tong hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Myiang peng chung khuate cheukhat hna ah le Magway ramṭhen Yisacu peng khuate cheukhat hna ahcun November ni 7 thawk in sac ralkap nih rallam an ser ruangah ral a zammi hna an um tiah tualchung mi nih an chim theih a si. Atu caan ahcun mahka hmunhma pahnih in khuate pahra nak tlawm lo cu a himnak hmun ah ral an zam hna i ṭhutdirnak le din-einak ah harsatnak an tong hna i pakhat le pakhat an si tawk tein an i bawmchan hna tiah theih a si. Myiang peng chung Nanungkaing, Shwetachang, Tukha Dipa, Mitta, Sule Kung le Magway ramṭhen Yisacu peng chung in Sincheya, Makala Chan, Mesun tiin mahka khua hna ahcun sac ralkap nih luhhnawh in a luancia ni tlawmpal chung zongah khan meikhanghnak an tuah tiah tualchung mi nih an chim theih a si. Mah meikhanghnak a tongmi khua hna ahcun inn zathumnak tam deuh a ummi khua hna hi an khangh khun hna tiah an chim. Covid zawtnak a chuah ṭhan caah Beijing le Tuluk khuapi cheukhat hna ah umkalnak ri an khiah timi thawngtlang tar ka chim lai. Tuluk ram ah Covid zawtnak thar a chuah ṭhan ruangah khuapi i a ummi pangpar dum hna cu an khar i a dang hna zong rikhiahnak an tuah kong thawng theih a si. Ram pumpi ahcun Covid mizaw thar hi thonghra renglo an hmuh cang hna. Beijing khua ahcun tu bantuk in rikhiahnak an tuah pinah ram i thlanglei i a ummi Kongzaw le nitlaklei i a ummi Changching khua hna ah minung nuaih nga hrawng cu umkalnak ri an khiah hna. Ram pumpi ah Covid zawtnak aa chawnhmi hi minung thonghra le zasarih renglo an hmuh hna. Mah chung cun Beijing in Covid mizaw thar an hmuhmi hi minung 118 an i tel. Cucaah Beijing khua ah nuaih 20 le nuaih khat hrawng hna cu nifatin in Covid chekhlatnak an tuah hna i sianginn tampi hna zong online in ca an cawng. Sizung i rian a ṭuanmi hna zong rikhiahnak an tuahpiak hna bantuk in dawr hna le din-ei dawr cheukhat hna zong an khar i cozah rian a ṭuanmi cheukhat hna zong a dang tein an ṭhutdirter hna kong thawng theih a si. American Embassy zung hna zong nih American rammi hna cu Tuluk ram asiloah Tuluk ram chungah a herh tukmi dah ti lo ahcun umkal le khualtlawnnak tuah lo ding in tuzarh chungah khan thawng a thanh ṭhan theih a si. Khaikam khua chungah ngal pakhat a lut i mah ngal nih cun pa pakhat a nam caah hliamhma a tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Khaikam khua ah November ni 11 chun hrawng ah khan ngal pakhat cu khuachung ah a lut i pa pakhat a nam caah hliamhma a tuar tiah thawng theih a si. Mah ngal cu zung 20 le zung thum hrawng a saumi a si i Khaikam khuachung ah ruahlopi in a hung lut i Kutzung a thiammi pa pakhat cu rian a ṭuan lioah a nam hi a si tiah theih a si. A hlan a sining ahcun ngal nih cun an paw deuh ah hmuitinh in a nam tawn hna. Asinain atu ngal nih hin cun a paw ah si loin a kut ah hliamhma a tuarter i aa phundang ngai tiah an chim theih a si. Namhnawh a tongmi kutzung thiam sayapa i a fapa nih a caan te ah hreitlung in a hngawng ah a tuk manh caah kutzung thiammi sayapa cu a nunnak a liam lo. Atu ahcun a kut hliamhma ruangah cun sii-inn ah thlopbul a tong. Thinphang dirhmun cu a si tiah ka theih tiin Khaikam khuami pakhat nih a chim ṭhan. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.